Iya. Né mara mai busan né ajak dini. Yé, takur bal. Yén suba bena ngajak, mai ya kanti pisaga takonin. Nah, né gén ajak lebong nak bajang, éngkén bajang orang. Mana raga suba ngaku makurenan. Amoné kanti tuan nak muanin raga. Sing ngelah sentana lané ngelah pianak. Yén suba kadong liwatan ada cucu saget. Roban lénan jak dadua san dini. Ah, tiang tuah ajak tiang tua, tiang nyén sing ngelah. Roban sing ngelah, panak sing ngelah, juru gaé sing ngelah, apa-apa. Mémé, tiang suba liu maan ngalih bunga, né tiang mai, Mé. To nyén. Gelur-gelur nén ngoyong malu ditu. To nyén gelur-gelur. Kénten dia pembantu dia. Lah, ngelah pembantu, Gusti. Heeh. Ada sekali punika Ida Déwa Agung istri, Gusti. Eh, jero, jero. Mé. Dadi tiang. Tiang alih mai. Adéng nén, nah répot nu. Dadi tiang nawang nyén né ngaokin raga mara to. Raga ngorang, apa orang mara to? Mémé, kénten ipun. Dong sing to aku éné apa kena éné? Pembantu. Pembantu. Oh, pembantu jero dadi tiang nawang. Banten Gusti, banten majero-jero. Eh, nén, nén, mangkin, mangkin. Napi, apa to pembantu, apa? Ah, pembantu babun to di pondok apa? Rob né. Da jang orang pembantu to. Hah? Mémé, éngalin tiang alih mai. Adéng né jak betul to kan. Jak betlu penot, apa? Eh, ayo, ayo, itu ayo. Ayo. Dados, dados. Ka simpang ka pondok tiang. Yén tuah raga lega mang tiang singgah. Lan ja kar delokin raga ngorang sing lah nyén-nyén. Dadi sangsaya keneh tiangé ada nak gelur-gelur, mabasa, mabapa, mamémé. Ngudiang ya berat saja nawang pembantu raga beli. Nah, men nyak ya singgah, ajak singgah. Eh, jero men singgah, kéwala da nyidih kopi, jumah tiang sing ngelah kopi. Eh, kakin kadéna lah yah, kén basang jema. Oh. Ngiring, ngiring, ngiring. Lan, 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 mémé lo. Jalan, Beli. Kalau saja, mémé tuton ngajak i bapa. Siapa ngibo kéngkén no? Loh, kéngkén, Mé. Kangin makauh nyatua. Ada nak nganggur, mai. Loh, kéngkén. Eh, nak bagus to, Po? Oh, to, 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 to. Beli. Jak babak nakonang nak bagus. Kadén bagus, pokné gondrong, Beli. Po. Nak né nganggur mai to. Nak truna, Po? Hah? Nak truna. Ngudiang nakonang nak truna, bas saget? Ya nawang. Lah, ya, lah, ya, lah. Kena tiangé, kena truna to, apanya bakal ngalih mantu, Po? Ah, bapa sing ngitung mantu né, no. Eh, orin-orin aja. Benyap yén teka, bapa sing répot. Hah? Ning, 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 putu pait, yang ketang bapa. Ngai kopi mu, ning, kéto jeg kepon, bo. Cening, beka dipon, bin nyag-nyagin bapa. Po, po, gula sing ada, gula seplang nyén. Yé, Po. Hah? Eh, sing dadi tiang nolih tamiu apa adané to yén teka mai? Oh, dadi nolih. Dadi nolih. Nak bagus, Po. Men dija-dija tonggonnya pun tiang nolih. Oh, ni, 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 ni. Né durin lo, ha? Né pembantu tiang, ha? Ratu Dwagung. Dados Cokor Déwa wénten iriki, Ratu Dwagung. Patut aksi sikian titiang puniki. Sapasira titiang, Ratu Dwagung? Brak senawang unduk, éné kéngkén jebak kan di jauh. Kangen manah titiang manggihin Cokor I Déwa iriki. Menawi banget salit arsa pikayun Palungguh Cokor I Déwa ring Ida anaké lingsir. Sisip sangkaning Ida I Biang. Ngardinin mangdén Palungguh Cokor I Déwa madué suami. Pangguh raris duh kitané ring kayun. Sida nénten kayun Palungguh Cokor I Déwa matulak ka puri. Waluya banget nyempulungin pamutus kayun anaké lingsir, Ratu Dwagung. Paman, kéto masih bibi. Sakéwala pangidih gelah tekéning Paman. Da yén Paman bakal salah tampi. Yéning gelah nyén bakal mawali ka Mekar jagat Widarba, ilang kayun gelah Paman. Napi ngawinang asapunika, Ratu Dwagung? Dugasé malu. Gelah ninggal puri mabusana melah. Tur maning kairing ban panjaké makejang né jani. Yéning gelah bakal mawali tuara jeg mabusana. Yén di moné-monéné busanan gelah sétsét pasrating. To makawinang lek nyén gelah tangkil. Ratu Dwagung. To ngudiang tambet sapunika pikayun Cokor I Déwa. Rasa antes kayun Palungguh Cokor I Déwa pacang makarsa ring ida dané anak sios. Saéhang ring pacang matulak nunas ring ida biang Cokor I Déwa. Ngiring-ngiring ngapuriang Ratu Dwagung malih. Déné patekan pamané tuah ngetut pamargan. Patut, patut kadi pawecana sungkan. Néné, néné, néné. Eh, Bapa. Nah, nah, kéngkén néné nang né Maratu Dwagung. Né bapan kalér Maratu Dwagung mai kéngkén. Ya, nawang uno néné nang. Apang sing bapa kéto masih méméné paling. Bena sing ada lén mula pangabih linggih Ida Dwagung Biang di Puri Widarba. Né roban bapa, né adanin bapa pembantu yén apa. Sing yén ada lén mula gustin bapa Ida Diah Damayanti. Yéh. Yén kéto tangkil lautang beli. Gusti, dong kadén titiang sira puniki Dwagung. Ratu Dwagung Istri. Dong mula dados Palungguh Cokor Déwa pas banget nyingidang raga ring sikian titiang. Pas sampun né Palungguh Cokor Déwa tentang titiang sakadi Ratu Dwagung. Mémé, kéto masih bapa. Man kudiang gelah. Dugasé malu mémé suba nawang. Réh kaleson gelahé kaliwat. To makawinang. Dadi gelah tuah ja éling tekéning anggo. Kayun gelah suba jeg maraga di waktu dogén mémé. Kimaon ampurayang pisan kaiwang titiang Ratu Dwagung Istri. Muda to bakat lantangan mémé. Tiang masih nyuksemang. Yén di moto-motoné baktin méméné. Lawaning bapa. Ampun menangon gelah males. Dwagung. Nika ten sandang baos. Baosan Cokor I Déwa indik subaktin titiang pamekas puniki suécan Ida Sang Hyang Pramakawi. Titiang raris ngeman Cokor I Déwa. Nah, Bapa. Titiang, titiang. Mumpung Bapa tresna baktiné kén Ida, I Dwagung Istri tutugang jani jalan. Cara satuan Bapa sing ngelah sentana dini. Apa kal sayangang tongosin pikukuhin dini di tengah alasé. Yén saja tulus baktin bapané kéto masih méméné. Jalan iringang Ida Dwagung Istri ngapuriang. Apang ditu maan karsa baktin bapané jak dadua kén biang idané jalan jenek di puri nglantas pamarakan. Inggih, inggih, inggih. Lan sekar, ja iringang Ida ngapuriang. Apa bakal yasan bapa dini? Masih ja bapa tuarang lah pianak, kéto masih mémé. Jalan iring. Iring, iring mamarga, Ratu Dwagung. Mamarga. Jalan bareng-bareng. Paman. Matuah tangkilin Ibu Agung gelah. Lek nyén gelah bakal ngojog ka gedongan, Paman. Ngiring tangkil di geris Ratu Dwagung. Matangkilin Ida. Inggih, inggih. Aksi, aksi Ratu Dwagung puniki biang kuda sampun rauh. Ibu. Cening Ayu, atmaji wiwitan méméné I Déwa. Titiang Ibu Agung. Dadi sesét pasranting I Déwa rauh mai ka Puri Widarba. Busanan I Déwané dija? Busana kraton I Déwané dija, Ning? Man, belin I Déwa dija dadi sembarang ka puri. Kéngkén maka sujati nunduk. Ibu Agung. Man, man kéngkén, Ning? Nyalit manah titiang jagi ngaturang parindikan sikian titiang, Ibu. Sapuniki sampun panados titiangé. Risampuné prasida titiang ngelah somah, Ibu. Manahang titiang jagi prasida ngamangguhin bagia sakémaon. Kaon pisan panggih titiang, Ibu. Cening Ayu I Déwa. Sing nyanang cening nyesel. Ragan I Déwané. Mapan mémé jeneng ngelah pelih. Ngruruh anak kabuka I Déwa rabi. Mémé bes meled. Sing nyanang tuturang pangliu. Né jani. Jalan di suba I Déwa. Di puri jani. Itungang né kéngkén maka sujati. Inggih, Ibu. Ngiring sané mangkin, Ibu. Mené nyén néné ajak I Déwa. Puniki wantah panjak ibuné saking panepi cirih. Sangkaning baktin ibuné sampun prasida titiang kantun nyeneng. Yén tan wénten ipun nuduk sikian titiang, sapunapi minab panados titiangé, Ibu Agung? Lugra Ratu Déwa Agung, dados titiang prasangga ring Cokor I Déwa, titiang raris ngeman Ida Anak drika ring kekupon titiang ring Telengen Wana, Déwa Agung. Aduh, Bapa, suksma pesan gelah. Né aget suba Bapa nuduk putran gelah, yén sing kéto dija nyén putran gelah alih. Déwa Agung, ten sandang baos. Jani, Bapa kéto masih iluh. Jalan di puri dadi parekan. Pang terus ja subaktin Bapa kéto masih iluh. Apa nyén anggon gelah mayah? Sakéwala keneh nyén anggon gelah mayah lo. Inggih, inggih, inggih. Nénten sandang mawacana. Ngiring-ngiring ngepuriang Ratu Déwa Agung né, bapané jak méméné. Jalan, jalan. Mé bena iringang di sumanggén kangguang laku makemit malu petang. Inggih, inggih, inggih. Lan Déwa ka puri malu. Kéné, Sar. Kénkén men bedik jani Ida Déwa Agung dija kadén Ida tinénan. Sing alih woh-woh emat. Kénkén men dini raga di tengah alas, kénkén men kéné. Mai jak lolo Ida Déwa Agung milo. Mai pang adi bakat. Aduh, dados ngraga Palungguh Cokor Déwa. Men Ida Yari dija genah Cokor Déwa niki. Sar, Bal, Yadi kutang lah. Dados kénten. Dados kutang, Cokor Déwa. Yén nang sapunika teh pikayun Ida Arin Palungguh Cokor Déwa. Rumaket ngayahin anggan Palungguh Cokor Déwa dados las Cokor ninggalin Ida. Boja kéto, kuala dadi sakit kayun gelah. Rumasa gelah ring angga, yan monto sapatut-patut mirib pamungun Yadi, cai pada makejang. Sing dadi bakat, isin gelah, wastu sanget gelah ngulurang indria. Kénkén gedén dosan gelah, pantesné gelah ngedésin anak luh, dadi mabalik gelah nyakitin anak luh. Sampun, ya. Sajaba to, suba pratiaksa pireng gelah Yadi maseselan. Apa puaran gelah? Nah, benengan jani. Ada ya legan ciné ngiring gelah suba maduduk-duduk dosa, mirib gedénan tekén Gunung Mahaméru dosan gelah. Nah, sara cai, yan sing da ja gelah iringa, pang ba gelah nampenin dosan gelah néwék. Pang yang sampun titiang kantun mamekul ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Séda pé Cokor Déwa bagian titiang padem terus. Nah, yan kena sedang melah. Ngiring. Manusa! Suara napi niki, Déwa Agung? Wénten suaran sanak ngelur. Sing Déwa Agung. Ngeraung pireng gelah. Inggih. Di koné yan munyi napa karéné? Déwa Agung, jejeh pisan manah titiang, Déwa Agung. Oh, Sar. Oh. Aja jang mulih, Sar. Aduh. Déwa Agung. Aduh, aduh, Sar, balén ja cang melas, no. Aduh, aduh. Dada ci kuyu, eh. Gelah jengah hérang, yan munin duh kita, sakit kayun gelah. Ada sing mirib nu kangen lakar idup, patuh rasan gelah. Idup kelawan matiné. Nah, marupa apa ya? Ni bandes aéng munyiné, ket goban aéng gelah sing makirik. Sampun, Déwa Agung, sampun, sampun. Sampun, Déwa Agung, Déwa Agung, Déwa Agung, sampun, Déwa Agung. Manusa! Kéto kayun. Deleng, deleng. Apa katon apa? Héi. Apa makasujatiné boy dini glur-glur di tengah alas? Tuh. Yén kat jejehang bayuné kéné, Pal, lantas dadi bena dengkek. Yén saja iba wanén bakal nagih ngamah kai. Main apa kai né? Néh, ya, ya apa lama? Yeah. Lah, nyo. Pesuang poloné, Bu. Yang bawa pesuang poloné sing mati ya, nya. Nah. Nah. Lan, lok, lok. Jalan nang jengah apa, Lan? Jalan. Hei, ratu, ratu, ratu. Apan manusa kapanguh maring telengen wana. Tuh, manusa! Wow! Pal, Pal. Apa matiangné dateng marangké ka telengen wana? Ora akan lawan. Oh. Boleh kita kau mai kalas ya gitu. Oké. Né alih icang mai kalas sing ada lén, icang utang-utang awak pang anak buka raga nawang. Pal. Jejeh sanjan ateng cangé, jalan tanggil Dwagung lan, Pawan. Lan, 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 lan. Dwagung. Aduh, aduh. Men kéngkén, Pal, Gangsar. Napi? Adi cirungcak ini kerungah-rungah. Napi, Ratu, jejeh pada titiang. Apa né jejanji? Wénten raksasa lengarné men lapang poli linggah. Beseken no, Ci. Seken pisan sampun titiang manggih, Dwagung. Ija, ija. Nah, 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 ngiring lah, nah. Ngiring, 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 ngiring. Nah, niki pun. Oh, anu mangkin ruang sanak tu rumateng lawanmu. Manusia, apa mriki kita dateng maring Teleng Wana? Nah, warahaken lawanmu. Liu nyaman teka mai kéto betné. Eh, iba raksasa. Da ngawag-ngawag. Cangkas cumangkah nebah gelah. Japi tui mabusana kéné mung. Mirib brebes rasang iba. Gelah sing ada lén. Prabu Nala bisekan gelah wit saking jagat Mayura. Oh? Men kéngkén? Sang apa? Sang apa dasana manca Prabu Nala? Beneh. Nana! Prabu Nala kéto. Ih. Ya. Nanak-nanak Prabu Nala Déwa, kéto raksasa puniki. Apan sampun lami sira mami. Anu maring telengen wana. Oh, mapan suba makelo mémé ada dini jani di tengah alasé. Yé, nyén yéné ya. Nyén katéné né mau mémé-mémé raksasané. Nana Prabu Nala to kita. Cening. Apan kita uruh lawan sira mami. Cening, cening Prabu Nala Déwa. Ada betné. Apang I Déwa nawang, yén sujatiné mémé. Mami tan ora wané. Bidadari, nanak bidadari. Aduh, bidadari, bidadari. Mémé sing ada lén, mémé dah bidadari koné lad. Apan sira mami kena bisupat. Lawan Sang Hyang Indra maring suarga, nanak. Yé. Kadén cang udah kéné kok bidadari. Asing. Mapan kena anu, no pastu. No pastu. Kok pastu tekén Ida Betara Indra. Betenah dadi raksasa. Akal kéné kobané misi lapang puli jero. Oh, jelék né kéné. Mangkana, nanak mangkana. Sira pawarah mami lawan sira nanak. Mangké sira mami aminta sesupat lawan sira nanak Prabu Nala. Bé, mémé. Apa mémé tantu asa mangkana? Mémé ngidih sesupatan tekén I Déwa jani kéto. Oh, tuh. Nah, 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 yén kéto ya, Pal, Gangsar. Ya, titiang. Nang cai kema ngalih bunga ma. Inggih. Anggon panglebur, dumadak-dumadik, sida kasupat. Niki, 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 kanggiang. Mangké pamulih buah kita. Sangkan genawa mateman widyadari. Saksada! Nget projani makliap-kliap lah. Nono. Ngaturang bakti ci, Jang Pejang. Berbakti ci. Inggih titiang. Ya. Prabu Nala kita. Yanten kita nanak Prabu Nala. Paweh ikang pasesupatan, tan onang pamulih mamiring maring swarga. Cening, cening Prabu Nala Déwa, yén sing déwa ané nyupat nak buka mémé, sinah mémé sing nah dadi dedari buin gitu. Inggih, inggih, mangkin sapunapi? Nana! Mangké kadiang punapa idep lawan sira mami? Inggih. Yén pradé suéca ring titiang, mapan sampun rumasa titiang ring sikian, dosan titiang kalintang, risampun éling mangkin, dados metu melad manah titiang. Lamakané sida atemu kalawaning somah titiang Diah Damayanti. Nana Prabu Nala, yén mangkana permintata lawan sira mami, éman déning sira mami, marangké, marangké sira nanak. Inggih, yén sapunika. Titiang misadia nglungsur wara nugrahan Paduka Betara. Inggih, lungsur tiang Ratu. Bal gelah lakar kema. Nanging, nanging. Bagaimana namanya Yatno, Cokor Déwa, Déwa. Mémé, Ida Daga nget macelep tengah goa. Mémé, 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 Ratu. Ida Daga nget tengah goa macelep dah, Cibal. Barang, barang, kema, Mi, barang. Mémé, mémé, barang, barang. Aduh, dados sapuniki yang titiang Ratu. Mémé rasa makejang makeledan kekeh Ratu. Aduh. Nana. Dados Prabu Nala kita. Banggi Ratu Betara ring titiang, sapuniki yang titiang. Ayu, kita nanak duh kita. Mau mengkeni sira rupan nanak Prabu Nala. Dong suba kadén lakar paica melah, yan busana, yan kawisésan api icén. Dadi jeg nyangetang céda cacat dados titiang puniki, Ratu. Nana! Ayu kita nanak duh kita. Apan kita amrih suaminta Damayanti. Yan tan mengkeni rupannya, tapan kita katemu lawan yayinta, nana. Dong gobo jelék kéné tiang sida lakar matemu ring somah titiang. Mangkana, nanak, mangkana. Inggih, yan sampun sangkaning Paduka Betara titiang misadia. Wénten élingang, yén ten sida titiang pacang jangkep matemu, titiang tan ja mamedak lakar ngaturang canang Betara. Enak! Nanak! Prabu Nala kita. Apan mengkeni rupannya. Wah, sakena kita mangké maharan Prabu Nala, nanak. Sira men mangkin wastan titiang. Wah, uga nanak sira aran, nanak. Adan melén. Nggih. Apan sira mami tan onang sué. Warah-warah lawan sira nak. Sat murila. Nggih, nggih, pamit. Bal. Béh. Ida Dwagung nget las kayun Ida macelep ka tengah gua ké. Turin dingeh cang aduh, aduh, aduh kéto. Méh donget séda di tengah goa yén kéné. Terang ba yén monto, méh puun Ida mirib. Monto gelur raksasa, uluk-uluk kok suba déwékné. Ya. Nih, nih, dong Tara, nang Tara. Ngéné, Pal. Sar. Ada. Nyéné. Nyén katén. Ada jelema sing pragat, bro kéné. Petang jelema sing pragat. Apané sing pragat, no, ci kelan maimuh, no, sing pragat petang, ci. Cunguhné sing pragat, no. No, ci cunguh congéh to. Nah. Apa yén prajani ci nyacat gelah. Sing tawang ci gelah? Méh magelah-gelah gaya kan. Padah. Lah Gustén ci. Gustén ci. Oh. Gustén ci nyén gelah? Prabu Nala lah. Ya, ngawag-ngawag cai jelema congéh. Yén amoné sakit atin kainé. Juari masih iba ngorahang Gusti maadap Prabu Nala, yén Gustén kainé, kai uling cenik dadi tilik tanem di depan Puri Mayura. Tusing ada ané nyamén pada buat ko. Bagusan ini. Pada! Pada lagi. Wah. Ida Dwagung Prabu Nala nak bagus ganteng, sing ja kéné. Pérok, lima kekeh, telah makeledat. Lebihan gaya, polo. Lejuk, cunguh berek. Pipi berek, cunguh berek. Sing tawang ci kéné, boto. Pican Ida Betara not kéné, not, not, tolih do makejang gegah, not, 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 not. Do cai ngawi-ngawi, mati angkit das bodi ni, nyet. Yén bodo sakit atin kainé. Jelema kéngkén né, nang. Jerané kai kilangan, kilangan Dwagung kainé Prabu Nala. Cai ngangken Prabu Nala. Cak, cak, mas. Langgah ci tulah pemidi ci. Nyén ulahang. Nah, nah. Ci suud jani kal ngiring gelah. Iya, lu, gaya kan. Ngiring gelah, lu ke magelah-gelah. Gelah, gelah. Jerané cak sing memedak, cak ngiring congéh kéné. Uling jani besekan sing ngiring gelah. Uling jani cak sing nuntun cai. Nyén nuntun cak, da cawang-awang nuntun cai nyén. Nah. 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 Dong mara gelah jelék kéné jani. Prajani ci suud ngiring gelah. Oh. Besekan né. Yé. Sekan. Nah. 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 Inget nah, pidan pang kuda ci cén gelah ngidih pis. Jani mara gelah jelék prajani ci. Sing ngiring né. Sing. Nah. Nah. Sekan né. Hah? Sekan né. Sekan. Uling jani, Pak. Uling jani, Pak. Nah. Nah. Nget ada gén jelema pérot ngakuin Gusti. Nah. Aja ya. Terus ci ja. Persis ban ci. Saja dong ngangken ibané Dwagung. I déwék. Jani kéngkén buat madaya jani. Tuh kéné, Pak. Lén Ida Dwagung Istri sing. Tepuk. Tepuk. Ida Dwagung Putra suba séda. Uluk-uluk ketekéné raksasa. Nah. Jani kéngkén buat madaya yén jaran cang paling melah lan tangkil kema ka Puri Widarba. Widarba lan. Men inget to jalané kema inget. Dah gabah-gabah kan ya jani jengah basanget. Nah, takon-takon. Oh. Nah, jalan matur ring biang itu dulu. Lah, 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 lah. Tuh. Loh. Jadi belas nih, Bang. Loh. Nih, ngarit di jaran liu, nih. Oh, ya, kadén. Lo bisa bangka nasi. Lacur, aduh. Ah. Yo. Hai. Nanang lara. Lacuré buka jani. Mara rasa. Oh. Ada nak magending, Not. Rasa tanpa raya. Oh. Lah iya. Ini magending. Legunan awak. Yo. Awak ketang pisang lo. Wah, ini jatiné. Genep gendingné. Aduh. Aduh, nak jenang nak jelék aja, Bu. Hei. Ci jelema ijo. Sa orang ci jelék, ci ben jelék. Nasi gundul. Tan ci kan gedé lik-lik ada. Apa lik mata anak ngenot, né? Ci lapis. Lah. Demang pian, eh. Wah. Hei. Ci uli dija? Di umah. Aduh.